claustro. No, pero ya no hay luces. Creo que el presupuesto no alcanzó para acá. ¿De verdad? No, en serio, mira. Electricidad, pero no hay luces. Papi, What? What, babe? si una mentira en la casa. Una mentira. Chaneques salta sobre la reja. Exacto. Y si no digo una mentira, no va a poder saltar. Exacto. Papi, mira. Esa hoja se está moviendo. Así está raro, ¿no, Charlie? Porque nosotros no. Oye, sí es cierto. Mira esa hoja. Es un poco creepy, ¿no? Oh my god. Oh my god. Ni para poder huir con este camino. No puedo ver a Maya. No puedo ver a Maya. Pero Maya sí te puede ver a ti. Sí, pero yo no puedo ver a Maya. Un poco creepy, no me asusté, moneta. Se vio gacho eso, ¿eh? Sí, es verdad que estaba así. ¿Verdad? Sí. Papi, ¿viste la hoja que te dije que se estaba moviendo? Pues sí, no había aire y todo lo demás no se movía. ¿Verdad? Es súper raro, ¿no? Era muy raro. Ahí dice restaurante. Yo creo que ese es el restaurante de los Chaneques. ¿Verdad? ¿Me falta? Ahí dice restaurante. ¿Dónde dice la casa? Que se perdió. ¿Quieres que abra la reja? Ay, yo tengo que salir. Wow. Sophie, look. Oh my god. Look. Eso es donde estaban más temprano, ¿no? Vamos a la alberca del terror. God, métete tú primero, ¿eh? Yo iba a decir así, Maya, métete tú. Diros que hay luces aquí, ¿no? Ahí está la casa. Ay, la casota. Oh my god. Ay. Baila, Sofi. Eso. Okay,
el gorro, mami. Aquí esta laguna es agua dulce. Aquí esta laguna no tiene nada que ver con el mar. Estamos a 317 metros sobre el nivel del mar, o sea que estamos más arriba. Sí. Esta es agua dulce. ¿Es por eso hay muchas nubes siempre? ¿Vale? ¿Por eso hay muchas nubes? No le escucho bien. Por eso hay muchas nubes. De que hay muchas nubes. Ajá. Es de que los días pasados estaba lloviendo. De hecho, este mes de diciembre. Awesome, say that, okay? I think it's over there. Hi, Daddy. Sophie. Hi. Hi. Wow. Look at that, Daddy. Papi, se lo mandas a Charito. That's good with Atlanta, ¿no? Más que quiera mar. Water? Where's the water, man? Tommy, this is not a lake. It's not a river, it's a lake. Donde se ven chiquitos las lanchas de allá. Ahí se ven. Ahí están. Ahí. Donde las veo. May, you want to sit here and see? Me cayó una gotita aquí. Oh, no. Ahí es donde está todo. Acá que la señora de las bichas está allá, ¿no? ¿Verdad? Ahí está. Yo creo que va a llover de nuevo. Ahí hacen la convención de los brujos cada año. Cada primer viernes de marzo ahí se reúnen todos los chamanes de aquí del pueblo de Catemaco. Y a las Sit 6 down, man. de la noche hacen sus misas, sus rituales. Los de Sit María down. Blanca. Y nada más cuentan con una réplica de la Virgen, ya que la verdadera Virgen se encuentra en lo que es en la iglesia de Altar Mayor y el pueblo de Catemaco. Y aquí es donde la gente viene a quemar velas y veladoras, porque ahí en la iglesia no dejan porque se ahuma la decoración. Fue encontrada parada sobre esa roca negra que ven en la parte de enfrente. Y esta la lata de salsa cacho, eso es 1% de agua bendita. Año con año, el Padre bendice lo que es ese trozo. Por eso es de que vengan a repitar ahí. Aquí también se puede llegar por carretera. Retirarle malas energías, malas vibras, todo lo que caiga el día a día. En este caso, uno estresado, de mal humor. Trae una envidia, instalaciones, todo eso se le queda a la chamana. Inclusive la misma chamana le dice lo que trae. Aparte de la ella, le da un pequeño masaje, le quita algunos puntos del cuerpo. Le da la oración de protección.
es acerca de las consultas con una chamana. La chamana es la persona que se encarga de realizar limpias espirituales. La limpia nada tiene que ver con brujerías o magia negra. Se les recomienda una limpia como protección para la buena suerte, el trabajo, la salud, la economía, lo que sea el amor. El costo de la limpia la manejamos de 300 pesos por persona. Les incluye lo que es la barrida con hierbas medicinales, les hace una que puedan. Igual en cuestiones de la limpia les llegarán a interesar hasta en 200 pesos se los manejaría, ¿no? Pues si quieren animar para el tema que llaman por acá. Wow. ¿Papi es para bebés o qué? A todos. Eso es normal para Sophie. Cosquillita. Wow, Sophie. Pura risa, Sofía. Sí, pero Sophie se va a lavar su cara después, ¿sí? Yo lo voy a dejar así. Levanta la cara, man. ¿Sale a ver? ¡Tatán! ¿Usted no? Nah. Vaya. No. Creo que no necesitas foliarse, Me Maya. están quitando todo el prieto. El tratamiento, igual si la señora lo quisiera llevar, hasta 150 se lo dejaría. Sí. Para que aprovechen ahí. No,